Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah February ni 5 tlawngkai ni li zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Senthang Central Council in mino suah an kham. India Myanmar ramri kulh dingin Central cozah in timtuahnak an neimi hi el theinak thuneihnak kan nei lo, tiah Mizoram cozah in a sim. Kachin kan unau pawl thawn kan pehtlaih awknak fekter sinsin in Federal Democracy rampi tuah dingah theitawk suah in kan zuam ding, tiah CNF in an sim. Ralhrang in thihcilh drone hmangin KNU hmunpi an kap. Ralhrang bom thlakmi ah mi pasarih an thi. Manipur thawnginn ihsin Myanmar rammi 27 an kuat tlung timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tuizing ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Senthang Central Council in mino suah an kham. Chin ramkulh Hakha peng Senthang hmunram sungih a ummi mino kum 15 in kum 35 karlak nunau siseh, mipa siseh, hmun dangah nan tlawng duh asile ṭuanvo neitu pawl hnenah hlankhat ni 7 duh in theihpinak ca nan la hmaisa ding, tiah Senthang Central Council in tuini February ni 5 ah ca an suah. Senthang Central Council cun ṭhalpauh dohthlengnak ah ralhrang thuneihnak ṭha lo a hram rori ihsin phong a si theinak ding hrangah Senthang Revolution Force, SRF, kan rak din. Mipi in dinpinak thawn le CDM in ṭhalpauh dohthlengnak ah nehnak kan hmu tiang hmai kan nor vivo ding. Senthang Central Council in kan ram sungih a ummi kum 15 in kum 35 karlak mipa siseh, nunau siseh, mino hmuahhmuah cu hmun dang ih khual nan tlawng duh asile a hlankhat ni 7 duh in Defence Home Department hnenah theihpinak ca nan la hmaisa ding. Ṭuanvo neitu pawl ih theihpinak ca nan nei lo ahcun ramri gate pawl onsak nan si lo ding ih dan kan neihmi vekin hma kan la vivo ding, tiah Senthang Central Council cun an thusuahmi sungah an tarlang. India Myanmar ramri kulh dingin Central cozah in timtuahnak an neihmi hi el theinak thuneihnak kan nei lo, tiah Mizoram cozah in a sim. India Myanmar ramri kulh ding thu hi India Central cozah in an tawlrelmi a si ruangah ramkulh cozah cun el theinak thuneihnak kan nei lo, tiah Mizoram cozah in a sim. Mizan February ni 4 ah khan Mizoram CM Pu Lalduhoma ih hruaimi cozah tlangbawi pawl meeting an nei ih CM Pu Lalduhoma in tuvek ih a simmi a si. India Myanmar ramri kulh ding thu hi India Central cozah in an tawlrelmi a si. Ramkulh cozah cu tuihlan kan ding kilten kan ding nain Central cozah lam ih thusuak a si tikah ramkulh cozah cun el theinak, dokal theinak, thuneihnak kan nei lo. Kilometer 1600 lenglo saumi India Myanmar ramri cu kulh thluh dingin Central cozah in timlamnak an neih ruangah Mizoram le Chin ramri pawl cu India thuneitu pawl in zohfelnak an nei zo, tiah Mizoram CM Pu Lalduhoma cun a sim. Kan dungthla January ni 27 ah khan Mizoram sungih thazaang cak bik zatlang pawlkom Central YMA President Pu R Lalngheta, Vice President Pu Lalnuntluanga, Secretary Professor Malsawmliana le sumkiltu H Duhkima pawl cu Ministry of Home Affairs ṭuanvo neitu pawl thawn Delhi khuapi ah tonawknak an nei ih India Myanmar ramri kulh an tummi an duh lo thu an rak sim dah. Cuvek thotho in January ni 16 zinglam nazi 11 khalah MZP le Zuru pawl in Aizawl khuapi ih Vanapa Hall hmaiah India Myanmar ramri kulh an duh lo thu duhlonak an langter zo. India Central cozah in Free Movement Regime timi ram pahnih karlak zalen tak ih palkai awk theinak dan an run bal hnu in kilometer 1600 lenglo saumi India Myanmar ramri tluan cu hruangkulh thluh dingin timlamnak an nei ih Manipur lam ahcun hnaṭuan an thawk rero zo, tiah theih si. Kachin kan unau pawl thawn kan pehtlaih awknak fekter sinsin in Federal Democracy rampi tuah dingah theitawk suah in kan zuam ding, tiah CNF in an sim. Tuini hi KIO, KIA an dinnak kum 65 kimcam a si ih, cumi ah CNF in lungawipinak capi an kuatmi ah tuvekin an tarlangmi a si. Kachin kan unau pawl thawn dohthlengnak lam ih kan pehtlaih awknak fekternak le Federal Democracy rampi dinsuah ding timi kan hlawhtlin hlan lo cu kan thazaang nei hmuahhmuah suah in kan zuam vivo ding. Ralhrang in Pinlung hminkhen an buar hnuah Kachin miphun dothlengnak ralkap KIA timi cu 1961 kum February ni 5 ah miphun le biaknak lam hmuhsuamnak cemin Maihma khua mahte lairel theinak ding hrang rak dinmi a si. Dothlengnak kum 65 sungah nunnak, thisen, thlanhri le taksa hlantu Kachin Martar hruaitu upa pawl le rualpi ṭha zate parah upatnak kan pe, tiah CNF cun an sim ih, kan ṭheh hrih lomi dothlengnak khalah in hruai ringringtu KIO, KIA cu kan lo upat tuk a si, tiin an tarlang. Tufangah CNA Brigade 2 cu Kachin ram ah KIA pawl thawn ral dotlang rero lai an si. Ralhrang in thihcilh drone hmangin KNU hmunpi an kap. Karen ramkulh sung KNU hmunpi umnak Brigade 7 cu ralhrang pawl in thihcilh drone pawl thawn an kap nain zohman tuahmawh kan um lo, tiah KNU palai in a sim. Tuihni February ni 5 zinglam nazi 7 le minit 15 ah le nazi 7 le minit 45 ah ralhrang pawl in kamikaze thihcilh drone pawl hmangin KNU hmunpi kap an si ih tuihlan an rak kahnak kel rak kap sal an si. Cun zinglam nazi 8 hrawng khalah ralhrang pawl in thihcilh drone pakhat in an rak kap sal nain puak awn cu kan thei lo, tiah KNU palai cun a sim. Tutiang ahcun siatsuahmi le hriamtuar an um thu kan thei hrih lo. Ralhrang pawl in rak kahnak hmun hi Karen dothlengnak ni ti vek, ni sunglawi kan hmannak hmun le a kiangkap inn pawl an rak kap. Tuihlan ih an rak kahnak bang an kap sal. Drone thawn kahnak ding hmun hrimhrim ih hmapung ṭincia vek lamlam a bang lam. Tutiang ahcun boruak sia kan thei hrih lo, tiah KNU palai in simfiangnak a nei. Ralhrang hin KNU hmunpi umnak Brigade 7 hi vanzam thawn siseh, drone pawl thawn siseh, tu le tu bom an thlak. 2025 December ni 10 ah khan KNU hmunpi ram ah thihcilh drone pawl hmangin a zonzon in an kap dah zo. Nikum June thla ni 11 zan nazi 12 hrawng khalah ralhrang in thihcilh drone hmangin KNU Brigade 7 le an zungpi kiangkap vei sarih an kap. Thihcilh drone in voi sarih an kap ih panga a puak nain zohman tuahmawh an um lo. 2025 January ni 31 khalah ralhrang in KNU hmunpi ah thihcilh drone hmangin vei hnih an kap. 2024 October ni 22 khalah ralhrang in KNU hmunpi ah thihcilh drone hmangin vei li an kap. KNU cu NCA hminkhen tuahtu tlangpar hriamkai pawlkompi pakhat a si nain 2021 kum ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon ihsi thawkin dothlengnak hriamkai pawl kaihruai in ralhrang do rerotu an si. Ralhrang ih bom thlakmi ah mi pasarih an thi. Sakai ramṭhen Taze peng Tisi Kung khua ah ralhrang in raldonak vanzam thawn bom an thlak hrim ruangah phungki pawl telin mipi menmen mi pasarih an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Tuihni February ni 5 zinglam nazi 10 luan hrawngah ralhrang in jet fighter hmangin Taze peng Tisi Kung khuasung phungki tlawng ah bom an thlak. Bom puak ah rawl ei lai phungki pakhat telin minung pasarih an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Tutiang ahcun ruang nga an hmu zo ih ruang hnih an hawl rero lai. Phungki pawl rawl ei dingin rawl an lak laifang an run thlak. Kan khua ah hin do awknak zianghman a um lo ih an thlak hrim rori a si. Phungki tlawng khal nasa tukin a siat. Tlawng inn area sung ih um mawtaw tuahnak khalah mawtaw tampi a siat. Puai ti vek khal zianghman kan nei lo. Phungki le mipi menmen umnak bom thlak hrim an si, tiah buaipitu mi pakhat cun a sim. Hi thu thawn pehpar in ralhrang lam cun an lawbi account pawl ihsin Bamaw khuapi lamah raldo bawm ding ih fehtu mawtaw rualkap kan si, tiin thuphan an suah. Taze peng hi ralhrang in tu le tu bom an thlak ih kan dung February ni 2 khalah Taze peng nitlaknak lam Kawtet khua an thlak zo. Ralhrang pawl hin mipi hmuibat in bom thlak an hman tuk ruangah mipi lam khal bom khur lai cia dingin le vanzam ralrin peknak ṭha tein thlun dingin tualsung hriamkai pawl in ralrin peknak thu an suah. Manipur thawnginn ihsin Myanmar rammi 27 an kuat tlung. India ram Manipur ramkulh thawnginn ih an hrenmi Myanmar rammi minung 27 cu Manipur thuneitu pawl in ralhrang pawl hnenah an kuat tlung, tiah India media in a tarlang. Manipur ramkulh sungah dan lo ih um an kaimi Myanmar rammi pawl lak ihsin nauhak pahnih telin minung 27 cu February ni 4 ah India ihsin Myanmar lamah kuat tlung an si zo, tiah an tarlang. Tuih an kuat tlungmi pawl hi Manipur sungah hlawh ding ih ra siseh, tlawngkai ding ih ra le ramri um pawl an si ih Manipur thawnginn sungah kum 3 ihsin kum 5 tiang thawngtla zo pawl an si. Annih pawl cu India ih um Myanmar Embassy thawn pehtlaihnak an tuah hnuah India Myanmar ram pahnih ṭuantlangnak program feh tlangin India thuneitu pawl in Moreh ramri gate ihsin Tamu ih ralhrang pawl hnenah an kuat. A liamcia 2024 le 25 khalah Manipur thawnginn ihsin Myanmar rammi minung 100 lenglo an kuat tlung dah zo. Tuah hin Manipur thawnginn sungah Myanmar rammi 50 lenglo an um lai, tiah India media cun a tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.